Naimbag nga aldaw yumanen gagayam ken kakabsat. Nang runa kablaawan da kayo nga kadwami nga mang madadal ti sauna po Diyos. Uray pay kadagiti adda iti balasyo iti taaw. Dagiti gagayem tayo ditoy Luzon, uray ta Visayas, ken uray pay ta Mindanao. Agyaman tayo iti gundaway nga ented ni Apo Diyos tapno adalen tayo iti may kadwang leksyon iti libro ni Santiago. Ket patyen mi nga adda kay tatadita iti dawat mi kabsat ket iti tunggal panagadal tay kuma ket adda dayjay usarin yung lapis wenno ballpen ken iti papel tapno masurutan nyo kabsat dayjay adal nga isuter aramiden tayo. Ikarimi nga akas iti insuro ni Santiago, Pastor Ray ken Pastor Leo, praktikal daytoy nga panagadal. Iso nga awisen da kay manen, naimbag nga aldawyo. Ket siyak gagayem ken kakabsat iti gayemyo, kabsatyo ni Pastor Eli. Ket agtultuloy nga kadwa tayo kada ito'y nga panagadal, iti oras ti panagadal nga rod, iti sauna po Diyos ni Pastor Leo ken ni Pastor Ray. Ikakmet iti gundaway nga isuday iti mangited iti pangablaod met kada kayo. Irugrugik nga awisen ni Pastor Ray. Wen kakabsat, maminsan pay, da kami manan dito itap no ti kasta, ket pag may saan tayo nga adalan ti sao ni Apo Dios. Nga isu ti sapsapulen tayo, nga minisu iti sao ti Apo nga mangkapabangar, mangted ti liwliwa, ken mangted ti inspirasyon tayo tultuloy nga agbiag. Ket umununeg ti relasyon tayo kabayatan nga dadudag iti maamuan tayo nga sauna. Ngem kasapulan nga i-aplikar tayo iti na Kristiyano pa nagbiag tayo. Amen. Naimbag nga aldawyo ay ito nagagayam ken kakabsat. Maragsakan kami ang makadwa da kay manen tapno kasta so kimaten tayo dagiti sasao ni Apo Dios. Nga isuda iti tumulong kada tayo iti naldaw-aldaw apan nagnatayo iti pamati nga iso nga inawat tayo ken Apo tayo nga Jesus babaen tayat na kada tayo. Amen. Itintay pa nagpatpatuloy kabsat ket dawaten tayo ken ni Pastor Leo nga isuna iti mangited iti kararag na panglukat. Agkararag tayo kakabsat. Madaydayaw nga Diyos sa mami nga dakat sa dilangit. Dawaten mi Apo iti Espiritu Santom ang makiadda kada kami iti panagadal mi kadagiti sasaom. Kuna po. Ited mo kuma kada kami iti pannakaawat tapno maamuan mi dagiti pagayatam. Kat inton ang maamuan mi kana kami iti pannakabalin nga agtulnog kadakwada tapno saan kami agbasol ken ka. Amen. Iti pagpakaasi mi tinapataganagan niya po may Jesus. Amen. Irugi tayo kabsat daytoy leksyon nga dalen tayo tatanya. Babaen iti panangsubli tayo Pastor Leo, Pastor Ray. Dayjay inadal tayo iti napanalawas. Naadal tayo di napanalawas no sino iti nang surat daytoy libro ni Santiago. Santiago. Namuan tayo nga dayti upat nga tao nga nanaganan iti Santiago ditoy baro nga testamento. Ngem pinili tayo nga ni Santiago nga kabsat ni Apo Jesus isu iti nang isurat daytoy. Naala tayo dayjay nga konklusyon agsipod ta dayjay panangisurat ni Santiago ket asideg launay kadayjay panagisuro ni Apo Jesus. Kadayjay nga ni identical dayjay panagisuro ni Apo Jesus ken dayjay surat ni Santiago ipakita da nga rod dayjay nadeket panagrelasyon da. Relasyon iti lasag. Ket idi napanalawas kabsat na bukal tayo niya nga iti panagrelasyon da ket agkabsat da. Agkabsat da iti ama. Namuan tayo nga agsipod iti estado iti pamilya ket inauna ni Santiago. Ket iti pamilya ti Israel kakabsat. Ket dakkel kuma iti dayjay pagrebengan. Dakkel dayjay ururayen dayjay inauna. Tangarod dayjay inkarina ni Apo Jesus nga umay agbalin alasag dayjay anak na tapno
umay na isalakan ti managbasol. Iti tunggal pamilya manipod ken ni Adan, inururay da dayta nga Mesyas. Ket imay kanya na nga napintas iti pan na kaisuro da. So ngano idi adadalen tayo idi na panalawas dayto, malagip ko launay Pastor Leo dayjay kunana ni Ari Solomon iti Proverbio 22 versikulo 6. Idalan nyo, suruan nyo digit ubing, tidalan da nga pagnaan, tauray intun lumakay da, Di da pagpanawan. di da pagpanawan. Panawan. Makita nga rod nga dayjay panang padakkel ni Jose ken ni Maria ken ni Santiago ken ni Jesus, dimakkel da iti maysa nga pamilya nga da iti pagrebengan da adda ti respeto da iti maysa ken maysa. Ngem uray mampay no adda dayjay nga panagrespeto, naadal tayo din na panalawas kakabsat niya nga saan met nga imay dayjay insigida nga panagtalag Talag. ni wenno panangawat ni Santiago ken ni Apo Apo Jesus nga isuna iti Mesyas. Malagip ko Pastor Ray si kadayjay nang isalaysay nga digidya datdatlag nga inararamid ni Apo Jesus, malapit awan na dyan ni Santiago. Ngem numampay awan ijay, amuna tanangag na, Damag na. nadamdamag na. Ket saan na, haan nga digidya datdatlag, iti nang balbaliw ka dayjay takder na, nga adda dayjay Panamati panagduadwa na. Dayjay kurang ti kurang. pamati na. Ket naadal tayo nga adda iti napasamak ken ni Santiago. Idinatay ni Apo Jesus, nasaksyan na. Tayso nga rod iti number 1 nga event i Jerusalem. Maamin nga tattao na amuanda nga natay. Ket idi nagungar, pinili ni Apo Jesus, dayjay basa Pastor Leo, ijay umuna Korinto 15, pinili ni Apo Jesus nga personal nga nagparang ken ni Santiago. Taadda iti misyon nga kayat nga iparamid ni Apo Diyos ken ni Santiago. Ket sakbay nga ramiden ni Santiago dayjay misyon nga iparamid ni Apo Jesus, kasla dayjay nagbalin ang nga pangulo, panglakayan ti iglesia. Masapol nga adda dayjay nan-anay apan nagpamati na kini Apo Jesus. Ket naadal tay nga rod nga iti takder iti panangisuro ni Santiago ket dayjay ibaga na nga praktikal. Inusar tayo din na pan nga lawas dayjay kuna tayo nga walk the talk. Butok. Kanya dayjay Lucano na. Ipagnam, ti ibagbagam. Uwain, pagbiagam, Pagbiagam. pagbiagam dayjay pamatim. Aramid pa. Aramid iti pagkakitaan. Isu nga naununag dayjay panagadal tayo nga rut itata. Ta ituloy tayo nga ibuksilan gagayem ken kakabsat ti surat nga isu iti inted ni Santiago. Ket apan tayo iti leksyon tayo nga rut itata. Dawaten tayo ken ni Pastor Ray nga isuna iti mangibasa iti Paset Amayulo. Ti paset mayulo tayo kakabsat, ket masarakan ni Hebreo 12, versikulo 2. Kasto iti kunana, akit kitaan tayo ni Jesus sa Pangulo ken mangtungpal ti pamati. Isu agapu iti rag-o, ana ikabil iti sangwanan na, inibturan na ti krus, ngayon waksi na ti bain, ket nagtugaw iti makanawan ti trono ti Dios. Suro daytoy adal tayo tatakabsat anya nga datayo ket arig na may isang atleta. Iti panagbiag iti na Kristyanuan, sumrek tayo iti may isang panaki Dangadang. dangadang. Ket masapol nga mun tayo, no may iti pagbutngan tayo ket dayjay kitkitaan tayo dayjay finish line. No anyan to iti pagbalinan tayo, no dumteng tayo paglipasan dayjay salisal. Uwan. Ngem dayjay inbas ang Pastor Ray, saan ko mga kasjay iti takder tayo?
taiso iti panangilukat da ito'y leksyon tayo niya. Wen. No dikit di iti isuro na iti leksyon tayo, kabayatan nga agpampamati tayo. Mon. Ket masapol nga adda iti pangiturungan tayo, iti mata iti pamati tayo. Sino dayjay? Ni Apo Isus. Ni Apo Jesus. Tani Apo Jesus, inibturan na. Iso nga maadal tayo tatada, ito'y panagiptor. Ket inibturan na, uray pa di pa nakaibabayin iti cross. Cross. Akas iti kunatayo. Ket itatangaruden nga intunno, agtaray tayo. Ni Santiago, iparang na, daytoy nga kapadasan, dayjay pan nakapadalos tayo. Laglagi pun tayo, gagayam ken kakabsat, dayjay so nga perfection, ket saan nga dayjay 100%. It is not wholeness ang nga di kinananay. No di dayjay perfection nga isursuro na daytoy, dayjay panag mature. Dayjay panag balin tayo Ano nga tayo? nabunga. Tayo no alaen tayo iti panagbiag, santumot lang agbunga Pastor Leo into no Agmacho. nataenganan kay. Anya, hameng nga mabalin nga pilitem no di di urayem dayjay agbalin ang nataengan mature, tapno umay to dayjay Panagbunga. panagbunga na. Ket irugin ni Santiago ditoy nga adal dayjay pamati nga madalusan na iyarig dayjay pamati tayo iti kaslalamay sa nga balitok. Balitok. Malagip yun dayjay balakad ni Apo Jesus iti iglesia. Iglesia ti Efeso. Gumatang kayo kanyak tanya. Balitok. Napasudi. Napasudi. Dayjay napintas di term na dayjay nadalos ket dayjay napasudi. Napasudi. Malagip ko gagayam ken kakabsat di makelak ijay Artacho niya, Artacho season Pangasinan. Ijay likudan iti misyon tayo. Adda dayjay dakkel nga Bued River. Ijay ngato na agapo ijay bantay, ijay Bagyo, Mountain Province. Ijay ti ayan dagiti adu nga Minas. Minas. Ket intuno agtudo adu digitay balitok nga kasalala darat nga maisurot kadayjay ayos ti karayan. Ket taramiden da dayjay term tayo nga Ilocano apanda nga agsayo. Dayjay English na ket gold panning. Mangala da iti kasalala malukong, mangala da iti darat sada agmalmalam. Ket makita da nga inukas pa rin magasatan daan, adu iti maala da tagmalam. Ket ije kinaubing ko, apang kong kinita from the river, ingana nga daw intuno agawid dan, itarami din da Pastor Reket. Ada dayjay pangikabilan da dayjay Naurnong. balitok nga naurnong da, sa danto puuran. Uran. Ket intuno puuran dan, makitam nga maisina dayjay rugit na. Adagam ti rugit na pwede dyan, nangisit niya, intuno maisinan, makita mo nga sumilap silingan. Sumilang Puro, dayjay balitokan. Ayun. Ket iyarig iti leksyon tayo itata, dayjay kunana dayjay panakan-anay iti pamati tayo, babaen metlaeng dayjay nga proseso. Kasi- Isu nga ti ibagano itata, dayjay man panakapadas. Pastor Leo, anya dayjay isuro iti leksyon tayo. Nga agbalin ko mga dayjay attitude tayo. No umay kada tayo dagiti nga panakapadas iti panagbiag. Kaya't kuman nga basahin Pastor datoy Santiago Kapitulo 1 versikulo 2, 3, ken 4. Kasi iti ko na. Ibilang niyo kakabsat ko arag o amin no aglakam kayo kadagiti na duma-duma apakasuutan. Idinto nga amoyo at ipan nakasuot ti pamatiyo patauden na ti anos, ket patauden kumati kinaanos ti aramid anan-anay, tapno na anay kayo iti suamin nga awan, ket tianyaman apagkurangan niyo. Daytoy gayam pan nakapadas, Pastor, kada ito'y apamati tayo. Wen. Mangiturong kuma kada tayo dayay kinaanos. Patauden na kuma dayay kinaanos tayo. Nga daytoy akinaanos tayo
isu mamagbalin kada tayo anan-anay. Nga madadajay baga na, adadajay attitude na ka, anya ko Wen. madadajay kwa tayo. Dito kuma, panagpamati tayo, Wen. kada kita pasama kat progressive kuma. Wen. Dito iti may isa nga, makita kita progressive kuma dayjay panagpamati tayo. Dayjay kuma panagpamati tayo kini Apo Isus, uray anyaman na pagsubok tayo may, han ko mga makiltay, maupapay, Wen. bomba. No di agdakdakkel ko mga, agdakdakkel akan kanayon. Kat daytoy panagdakkel na, agin gana amagaw at tayo, no, agturong tayo dayjay awan pagkurangan na. No, alain tayo nga rod kuma, kasalala may isang agdan niya. Agrugi ka iti ta foundation nga rod yung pamati. Pamati. Okay. Umuli ka, anya di sumaruno pastor. Kinaanos. Kinaanos. Umuli ka manayin, Pataudan na dito yan iti Managiptor. Wanagiptor. Umuli ka manayin, nananay. kinananay. Isungarod nga no, kitaam kuma, iti kitain nyo dayjay, iti puntos nga kayat tayo nga itid gagayam ken kakabsatan niya, nga ijay pa nagrugi tayo, iti pamati tayo, adda kuma iti ragsak. So, adda kuma raguyo, kuna na kayo. Naragsak kuma iti panagbiag tayo, ngagpampamati ka na po Diyos. Anya, ket intun no, uray no umay kanya tayo Japan nakapadas, agsipod tiin rugi tayo, iti pamati ang naragsak, adaragsak tayo. Ket intun no, umuli tayo di may kaduwang atukad, On. tugot-tugot tayo dahil attitude tayo nga, Ragsak. naragsak. At ako maraguyo ko na nagay. Oy. Uri no umuli kan tuman ng DJ next step of the ladder. At dalatang itugot mo di attitude nga naggapo iti baba. Anya da yung attitude? Naragsak. Naragsak. Narag, Uray nung kasjay, agpaiso, hamo maliklikan nga sumursurot latate, panakasuot mo. Wait. Di sa lunsod ko, apay kasapulan nga masuot kaya. Pailaang tapno tumibkir ti pamatim. no kitain tayo dito pan nakasuot. Nga iso di madiscuss to iti sumaruno. Dito pan nakasuot na mga agtaod matlaeng kada tayo kat. Di pan nakasulisog tayo, di pan nakasuot tayo. Then may sapay kahit kung kitain tayo kakabsat. Nga iti panagpamati tayo, agtrabaho magkat ni Satanas. Tanod kitain tayo dato'y surat ni ni Santiago, ito'y uno, ti pangibagbagaan na daytoy dagiti nawarawara nga sa nga pulo ket duwang tribo addada iti persecution a madama. Wait. Ket habang addada iti persecution nalabit nga adu dagiti mapadasan da nga hantay pinapadpadasan ita. Ket uri mapadasan da daytoy iti balakad ni Santiago kadakwada ibilang nyo daytoy akin narag-o. Ta daytoy isu ti mangted ti kinaanos, isu ti mangan anay kada tayo agin ka nga awan ti pagkurangan tayo. Makita tayo nga rin niya ta kaslala ko mano nagaramid ti surat. Ket nadal tayo idi na panalawas ket imbaga met lang Pastor Leo data. Dahil sinuratan na ko da kayo nga kakabsat ko nga nawarawara. Agsipod iji sitwasyon da, awit-awit da, idi naiwarada, dahil pamati nga dahil inawat da. Iso di ko ng Pastor Ray idi na panalawas, dahil ito digite hudyo nga nagbaling nga Kristiyano. Dahito di kita hintil nga nagbaling nga Kristiyano. Ngam agsipod ka dayjay nga panangsurot da ken ni Apo Hesus nawarada. O, nawarada. Ket ijay pailaeng kunana ni Santiago adda ko madayjay ragsakyo. Muyo dayjay pun iti ragsak gamin. Wenno dayjay rason no apay nga agragsak da. Uray pay da agrugida amuda no sino iti Sursurutan da. sursurutin da. Surutan da. Ta dayjay memory verse tayo ngayon basang Pastor Ray. Una na ni Jesus isu na tinangirugi. Ang rugi da niya, na convertir da. Ni Jesus isu na mo lang iti niya. Mangilipas, the finisher. Isu nga rod nga unay no ure no umay dayjay panakasuot. Umay kanya da dayjay ragsak tapay. Iti may isang pagragsakan tayo no malagip yu dayjay karina ni Apo Diyos. May isang nagan ni Apo Jesus gamin nga napatag unay kadagiti mamati gagayam ken kakabsat dayjay Emmanuel.
Anya kaya nang asawan, Pastor Ray? God with us. God with us. Diyos Okay. makita tayo. Tapno maawatan tayo kakabsat nga datayo kuma akas kadagajay kakabsat tayo nga sinuratan ni Santiago. Amuda iti Biblia. Malabit ket kadayjay nga adda nga kapadasan da. Malagip da dayjay kapadasan met iti dagiti Hudyo nga agtutubo nga nagbalin nga kautibo ijay Babylonia. Babylonia. Kanya laki din dagiti kapadasan da manipod da panangan da ti taraon ka ipilit da dagiti taraon iti ari. Ke no handa ko mga nasihat iti pamati da wenno da dyan nakarugyanan da ke nagsiyateng kunada ko niya ngem iti kunada saan tapay kayat da nga dagiti pan nakapadas da panuknukan da nga no aramiden da iti pagayatan ni Apo Dios ket nasisya ti pagbanagan da. Ijo umunala nga pan nakapadas da about taraon di diet ket itid da pa iti taraon ti ari which is a privilege kuma. Nagbalinda nga mamin anong nasirsirip. Sa Pulo. Sa nga pulo. Yeah. Una 10 times. Tatan idinapadas da manan agtutubo da pa lang nga rudmait. Gagayem kan kakabsatan niya. Ke nakigtot dan ata adati urno. Nakaskas daaw na ito yung dadalan tayo, kakabsat. Agsipod da, Pastor. Practical ko na tayo Oy. niya. Timay sa nga tao, nga agbaling nga Kristiyano nga anak ni Apo Isus, katinsuko na tibiyag na kengkwana, intun masuot, kunang basur, agragsak, at dit, mamanuti kasta. Dahil lang tao, nga namati kini Apo Diyos, nga dati naunag nga relasyon na kengkwana, dahil tao nga intun masuot, agragsak. Wen. As pagarikan, mapanak mangyadal ti Biblia. Idaro ti Apo na disgrasya, natukul ta sakak, akat katawag ragragsak idi. Ngem gapu tamamati nak kini Apo Isus, kunana toy agibturak aganusak agragsakak pailaan tapang panunutag nasaysayaat nga amang daytoy ngem daytagad ko nasina. Wen. Agragsakak nang nangruna, agsipod ta, dayjay inaramid ko, ken aramidag, ket may papanti trabaho ni Apo Diyos, ket dayjay panunot ko, naka-sentro keng kuana. Isu nga tatay tultuloy ko anya no. Sa anak nga, inya dayjay, inya di ko nada, ag Saudi dakes, puno mangi dadanes, Wen. puno mangi lunod. DJ gamin tatay ti puntos nga turong tay tatay gamin, Pastor Leo ken Pastor Ray. DJ pundasyon iti ragsakda. Sangwen daman DJ nakabuteng Trial. kapan nakapadas, trial. DJ kari ni Apo Dios. Laglagi pen tayo kagayem ken kakabsat. Kunanan ni Apo Dios ken ni Abraham idi. Apay adda kadi iti imposible iti Dios. Awan. Agsipod ta nagkari ni Apo Dios, agsipod ta inkari nga adda kada kayo. Ni Shadrach, ni Mesak, ni Abednego, digiti talo agagayim ni Daniel. Idi ipakita da kanya da di urno ka. Handa nga agbutag. Ada pagbukan dayjay. Tati pinitputan da lang ka da di kari Nasamsamit ni Apo Esos. Tataka, kung nada ka alam, gigtutid da man ni Sudan. Nayunan nyo pa hita apoy. Kat ko na maminpito adaras ti pudot na. Ngem idin nga pinaypay suda nga inpurwak digiti talo nga agtutubo, ijay urno, dayjay karini Apo Esos kat iso iti pudno. Amuyo dayjay, kang kanayon nga putputan tayo kung makakabsatan niya, dayjay kuna tayo, dayjay baga kanya iti personal, dayjay paborito gamin nga quotation ko from a Christian writer. We have nothing to fear in the future except we forget how God has led us in the past. No, idi nga isurat ni Santiago, kadagitoy nga kakabsat tayo nga nawarawara, ket amuda dayjay Diyos iti Israel, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, ket aramiden na di karina, uray met kada tayo kakabsat, dayjay Diyos nga agbalbaliw, nga isu iti Diyos tayo, kas jay met laeng iti panagtungpal na ti karina kada tayo. Ito ta Pastor Leo, idi kitkita dito leksyon tayo. Itin sa runo ni
insa runo ni Santiago ka numampay addan dayjay pamati nga into numapadas ket agtungpal itikinan anay. Apay nga iti balakad na dumawat kay ti sirib. Okay. Ala ka sakbay ka batak data pastor. At dati na basak iti nga may inaig ka diya panagrag-o. Nga nasyat mga may apply ka tayo daytoy. Kuna nati umuna nga Pedro, Kapitulo 1, versikulo 3, pababa. Madaydayaw kuma ti Diyos ken ama tayo ani Apo Hesu Kristo. Iso amayulubog ti dakkel nga asina, binaliwan na tayo nga inyanak, amaypay ti maysa inanama asibibiyag, tapno ti panagugar ni Hesu Kristo kadagiti na tay. Maipay ti maysa atawid adi agrupsa, ken awan tulaw na ken saan amagango na idulin sa dilangit maipaay kada tayo. Agapo iti panakabalin ti Diyos, maaywanan kayo gapo iti pamati, maipaay ti panakaisalakan asi sa sagana tapno may parangarang iti kamaudyanan ngal daw. Kat iti daytoy agragrag o kayo unay nupay ita iti basit ngal daw no isu ti masapol mapaladingit kayo gapo iti naduma-duma pa nakasulisog tapno ti pan nakasuot ti pamatiyo napatpatag unay ngem ti balitok napukaw urepay no maguguran ti apoy. Dito yung bagbagamon tayo, Pastor. Dito ti may sagay mamangtid kada tayo itiragsak, uray no masubok tayo, uray no masuot tayo, dayjay karini Apo Dios nga dati insagananan nga pagyanan tayo. Dayjay ti mangpatalgad kada tayo, isong agrag utay lata. Ta saan tayo mga taga dito, yung kuna ni Apostol Pablo, no di kat kamkamang tayo iji langit. Kat dito apan nakasubok tayo, no kitan tayo sa lunsod tayo ni Pastor, insil po nga dagos ni Santiago dayjay sirib. Dumawat kayo ti sirib. No kita daytoy kapadasan da nalabit nga narigat nga maawatan no daduma no apay nga ipalubos ni Apo Dios ang mapasamak daytoy kadakwada. Di pan nakawarawarada. Di pan nakasubok da iding agpamati da kenkwana. Gaputa kinapuno amuda meten nga nagunga ren. Adda kanya na pan nakabalinan. Gaputahan da maawatan ti balakad ni Apostol Pablo kadakwada dumawat da ken ni Apo Dios iti sirib. Tada iti sirib isu iti mamagbalin kadakwada nga agapo ken ni Apo Dios nga maawatan da dagitoy ken mabalinda nga aramiden dagiti nga imbilin ni Apo Dios. Tano isu dalaeng uray no amuda mabalin nga saan da maaramid daytoy. Dangaro dayjay no ti English word masapol nga pagdumaan tayo Pastor Leo ken Pastor Ray dayjay wisdom ken knowledge. Anya, dayjay pa nagsasao tayo nga Ilocano. Dayjay di adal ngem Awan sursuro na. Naalas nga maibaga kanya kuno kanyam kuno kanya tayo dayjay kapsat. Di adal ngem awan sursuro na. Anya iti kayat nga ibaga ni Santiago nga dayjay daw-dawaten tayo ket dayjay kinasirib. No dayjay kami panakaamo lang Pastor kasla agornong ka lang ti knowledge. Dayjay facts. Wen panakaamo. Not necessarily nga i-apply mo data. Isong ako na dadawa, ado muna data ngam awan sirib na. Ngam timay sa masirib, i-apply na dagiti nga naamuan na nga kinapudno. Idi pa nagbiag na. Isong ako na masirib data. Ta makita nga may apply. Idi baro ni Solomon ke pagpilyen ni Apo Dios anya ti kaya mo ke ited ko kunana. Anya ti dinawa na kinasirib. Wisdom. Tapno maidalan na maited na ti ustisya nga umiso kadagiti. Dayjay gayam kinasirib nga wisdom isu dayjay mangited kada tayo dayjay pannakaammo nga agdesisyon nasayaat. No ti dayjay Ilocano dayjay nalimbong apanag dayjay panagdesisyon. Dayjay umiso. Dayjay katsyempuan na isu ti umiso nga panagdesisyon. Naimbaga. Itata Pastor ituloy tayo niya ta progreso nga ro dayto itata. Dayjay man inton no addan dayjay sirib nga dawaten tayo na Apo Diyos. Ta kuna nga ron ni Santiago, di binasan Pastor Leo. No dumawat kayo, ni Apo Diyos kat
mangtad, asiayat. Mm. Anya iti pukawen, dahil nga sirib, nga itid ni Apo Diyos. Tada iti sumarunong nga pasit ti adal tayo, Pastor Rek, ibaga na dahil panagdwa-dwa, kung dahil naggudwa, iti isip na. Napintas iti panangibat ni Santiago ti sa una kahit. Isong iladawan mo man, Pastor Rek, dahil iladadawan ni San Pablo nga tao nga isunat agdudwa, naggudwa pa iti isip na. Agpwesto data, sana tari gagayan ti Diyos nga tunggal may sa kada tayo kakabsat ket managdua-dua. Tati may sa nga tao nga nadaan ti panagdua-dua, akas ti baga na to'y, ket masayang ti adu at tiyempo. Iso nga kasapulan ti sirib, tapno, kunayo pastor, apag isu amin nga desisyon, tauray intun masuot, kasapulan ti sirib, intun umay dagiti pan na kay dadanes, kasapulan ti sirib, Wen. tapno ti kastagat amuna, iti sumrikan, dahi pamati na. Wen. Nga saan nga masaysayang, saan nga subli-subli no sa dinuman nga lugar. So nga kasapulan ti sirib, nga naggapo kini Apo Diyos, tapno nga masayang iti panag-Kristiyano tayo, taro pa nagdua-dua ka, adayu dayjay papanan palang dayjay panagbiag ana Christian one, adayu ti panagdakkel. So nga kasapulan nga kunanan toy nga ti panagduwa-duwa ket kas maysa nga alon. Kunana kakabsat. Ti alon wenno daluyon ket agpangato ken agpababa. Saan mo nga mapagtalkan dayta? Ta idurdurun pa iti Angin. angin. Nung napigpig sa angin, dadakil daluyon. Dakdakkel daluyon. Dakdakkel pa iti tupakan na. Wen. Isu nga, tarigagayan ni Apo Diyos, takuna na pa dito'y libro na, dito'y umuna nga Kronikas 12:33. Surya kakabsat. Nga, iti pan nakigubat, ket awan apulos ti panagdua-dua. Saan nga grotap kuna na ti puso, uno dua. Nudikit di, desidido ka, may sa ti turong mo, may sa ti focus mo, nga ni Apo Diyos, imbilin na ket aramidem na ita abanag. Tangamin ti panagdua-dua ket saan nga sigurado? Saan ka nga sigurado? Dayjay aramidem. Ket no saan ka nga sigurado jar aramidem, masayang dagiti bambanag. Madadaol pa'y dayjay inaramid mo. Kundi dyan naggudwa ti isip na nga. Inagudwa ti isip na kasmatlaan ka na ito yung kadayjay daluyon. Nga mapanijay bangir. Ay, madi mo gayam, mapamanijay bangir rin. Kasi kapadasan dagiti Israelitas, di kadesbernia. Wen. Nga idin nga makita dati rigat. Nga idin nga makita dati suot. Makita dati dadu mga kadwada ket matayan. Wen. Mabisindan. Awam met ti kaslanam na maganda nga danom nga inumunda nga nasaya at akas ije naggapuanda. Kaya dat agsubli jayan. Iso nga di pagpilyendan. Yes, hindi pagpilyenda, di kaya nagsubli jayan. Wen. Ngayon baga ni Apo Diyos, nga kasi ti mapasama mula jay papanan nyo. Ay, mula ang garon, digay kami. So kahit nasaon, awan iti apagiso nga direksyon nga pagibasaranda. Nudikit ti sigurado ka na tayo nga mamati, akas karagit ti Israelitas, kuma kakabsat, at dati sa ni Apo Diyos nga sigurado nga pagbatayan tayo, nga snamnamaan tayo, nga tidalan tayo, ket ken ni Kristo. Nga naman pa yung may dagiti suot ti panagbiag tayo, agragsak tayo. Tapay, ti suot ket ibunga na, iti panagibtor, panagananos, ket dahiti panagibtor ken panagananos, iso ti maysa ti kababalin, ti panagbalin nga natae nga na mamati. Wen. Di ibagbagatay nga ron pa'y manipod tatay, Pastor Leo ken Pastor Ray, gagayem ken kakabsatan niya. Dayjay, saan tay ko mga lipatan, dayjay panakikadwa iti Diyos kada tayo. Inistoryan mo lang ngayon ti kapadasan ti Israel. Manipod iti rimwardan ijay daga iti panakaadipen, ijay Ehipto, ni Apo Diyos nakikadkadwa kadakwadan. At dayjay ulap iti aldaw, dayjay nga ulap agbalin mo't laeng nga apoy iti rabii. Sa di naman apapananda, at dayjay presensya na Apo Diyos. Sa dantul aggaraw, intuno aggaraw dayjay nga ulap. Nagpintas nga dayjay nga kapadasan da.
Ket nang nangrunan iti adadan jelit ang kunanan ni Apo Dios, mangpatader kayo iti sanktuaryo tapno agnaedak iti nagtingan nyo. Again, the presence of the Lord, di kinaadan ni Apo Dios, iti importante launay. Ket daytoy ko magagayem ken kakabsatan niya, dayjay mangikat iti dayjay panagduadwa. Dayjay kunanan ni Pastor Ray, kaslala panagdallo-dalluyon, yung ngay isip, One Direction. nga one direction na. Manen kaslala, ibaga kakabsatan niya. Numan pwede makilak ijay Artacho, ijay season Pangasinan, nayanakap iti igid ti baybay. Ijay Subak, Santa Catalina. Kaya no daduman no agdawel, dahil ti sa uwi Pastor Ray, no agdawel iti baybay. Nagdadakkel Ti daluyon. nga daluyon. Naggadudig itay truso nga iduron ti daluyon manipod di baybay nga mapan ijay Igid na. takdang. Malagip mo idi dati ijay Batanes. Di nagpasyar tayo ka ada day lugar nga naginanaan tayo ka kitaan tayo ko nagdadakkel nga truso dito ta agapupay ti sabsabalang nga isla. Kaya naobserbar ko Pastor Ray, ijay Batanes, gagayem ken kakabsat, nga nagadu ijay igit ti baybay ti plastik. Dinamag ko kadig ijay taga Batan, taga ti tataw ijay di kiti Batan, taga Batanes, kunang. Kakabsat ko na, naggapuan di kita nga plastik. Kakunada, naggapu ijay Taiwan, Pastor. Ta iti ko kakabsat, iti Batanes, Pastor Leo, hangkapay mo na panjay, no dahil pa nagsasauda dyan, dyan tartaraok, iti kawitan iti Taiwan, mangig mo iti Batanes, that is how near Batanes and Taiwan is. Iso nga, dahil dyan plastic, ijay nga usarin dahil dyan kwa, ijay Taiwan, into no maibeleng ijay baybay, iyanod iti anya, daluyon. Ket adayo iti pakapanan na. Maikabil mo dayjay idadata ijay hotel. Buybuyain ta dayjay duata ko buybuyain ta daytay agdi diskarga nga barko niya. Numan pa agdaldalluyon nga kasta, haan nga pumanaw dayjay barko taapay. Naipundo. Naipundo. Anya pundo na nakaangkla. Nakaangkla. Ket dayjay pamati tayo gagayem kang kakabsat. Isu iti angkla. Dayjay angkor, iti pamati to, dayjay angkla, iti pamati tayo, nga mangtengel, kada tayo nga dayjay, umay dayjay daluyon, maibturan tayo dayjay, kunam nga palayog na, ket dayjay kaunag dayjay nga angkla, ket awan sa bali, no, saan nga ni Apo Esos. Isu nga, iti isursuro na dayto leksyon tayo, gagayam ken kakabsat, ket dayjay kuma, akastin baga na ni Santiago kadigitay kakabsat tayo nga wara-wara. Ket dayjay handang lipatan dayjay pamati da, which is their relationship. Ta isu iti mangbunga wenno agbunga kadayjay kinananay. Kinananay da. Mangaramid tayo iti definition nga rod. Anya iti kayat nga sawen dayjay nananay. Daytoy nananay nga iji English kat perfect kuna na haang nga daytoy dayjay kunada nga absolute perfection ti English mat lang. No di ka daytoy dayjay relative, dayjay panagdakdakkel tay kumaakan kanayon. Kasla kumano gis eskwela pastor, ayatan agagayem kan kakabsat. Dayjay grade 1 mabalin nga perfect isu na dayjay level na nga grade 1 nga mabalin nga comparative first year high school. Mature. Ta dayjay first year high school mas perfect iji level na iso hanggang mabalin nga makita tayo nga habang dayjay grade 1 ket dumakdakkel agbalbalin nga aging gana first year high school ket perfect daytoy ti ibagbaga na perfection. Ngam no dayjay first year high school ket kaslanto palag pampanunot nga grade 1 o no agtigtig na grade 1 dati ti saan nga suston. So dati ibagbaga na tayo nga perfection wano panakan anay iso dati relative nga ibagbaga na pastor. Iti no alaen tayo dayjay maturity. Ta no alaen tayo gamin dayjay panagbiag tayo niya ta
Inayon tayo, di kita naglabas nga adal ngayon na adal tayo, Pastor Ray, kung Pastor Leo. Dahil pamati tayo, isu iti mangi sulbong kada tayo, kini Apo Esos. Okay? Kahit dahil nga, intun no adan dahil relasyon tayo, agbalin tayo dahil sanga, nga adan kini Apo Esos. Okay. Iso nga tikunanan ni Apo Esos, abide in me, and I in you. Santo lang agbunga dahil sanga, Pastor Ray, dan Pastor Leo, into no, Naisulbong. May sulbong. when, naisulbong, agbibiyag. mature. Into no mature. Makitam dahil sanga iti bayabas, sanga iti mangga. Nang nangrunit ta Biblia gamin, ijay John 15. Dahil sanga needs to be mature, tapno agbunga. Okay. Kas jay met iti bagbaga na ti leksyon tayo kakabsatan niya, nga ururayan ni Apo Diyos, nga digitoy nga kapadasan nga paglasatan tayo, isu iti mangited kada tayo dayjay kuna tayo nga maturity. Iti pamati tayo. Ket intunumayan dayjay maturity iti pamati tayo, ijay tumeten nga dayjay umay dayjay panagbunga. Inadal tayo man idin dayjay bunga iti santo nga espiritu. Ala, ket ituloy tayo daytoy leksyon tayo nga rod anya, no kitaan tayo daytoy, anya iti practical nga rod nga isuro na, Pastor Ray, ken Pastor Leo daytoy leksyon tayo tata, nga panakan-anay iti pamati tayo. Nang nangruna, panunutan tayo kakabsat. Dayjay panakay pundasyon ti relasyon day kini Apo Diyos babaen ti pamati. When? Daytoy nga pamati, ket itakderan na, no kasano ti kinatibker na, babaen iti, saan mo't nga mauwisin ti suot? Saan mo't nga mauwisin ti rigat? Nga umay dadag itoy, nga pasit ti panagbiag ti may sa Kristiyano, tapno ti kasta, rumwar kan tumaod kada tayo, dahil na pasudi abalituk akababalin, nga gapukin ni Kristo. Laglagi pun tayo, kasala dayjay sinuratan laeng ni kwa, ni Santiago, basa man Pastor Leo iti versikulo 9 hanggang 11. Ngam ti kabsat, anababa ti kasasaan na agrag ukuma, iti panakaitan ukna. Ngam tinabaknang ti panakaibaba na, agsipod ta isu, lumabas akaslasabong tiruot. Talumnek ti init agraman angin anabara ken nagango tiruot, ket agtinag ti sabong na, ket tinapintas abuya na, manasanas kastamet tinabaknang makiltayto kadagiti suamin at turungan na. Iti bagbaga na ditoy, ijay manan ti sinuratan na digitay Kristiyano. No, digitay naywara. Kristiyano nga naywara. Wara. Adang rudmet ka digitay Kristiyano nga naywara nga nasya ti panagbiag na. Nila. Oo. Adama nga rod digitay kunana ti San ta Juan na sa Atmay. nakurapay. Kurapay. No iti term tay tata, adda digitay Kristiyano nga nabanang, adam digitay Kristiyano nga napanglaw. Sa panglaw. Kahit manan, inulit naman ng Pastor Leo, Diyos nga, agrag-u kayo. Napanglaw. Anya iti pagragsakan ko iti napanglaw lagaro din. Right. Nya, Agrag o kumain. Agrag-o. wain, Tanok na. Iti panakaitan ukna. wain, iti kitak gamin dito niya, ti ilawlawag na, iso dito, itati kukuan na, dahil panagbiag tayo. Dahil panagpangato ti kasasaad ti panagbiag tayo. Inyarig na itinaba ng akaslasabong. Itibigat, nakalang to. Ijay balay, kagyamang kami ta, dati kabsat tayo nga taga Aritaw, ni Sister J. mga Concepcion. Sinagutan na ni Mrs. Rafanan, tinagpipintas nga dete gumamela. Sabong. Ay, ur-urayan mi agsabong. Ngam, idi nga nagsabong ta nagdakkel. Unay ti pintas na, nagdakkel. Kuna na ni, bakit ni Mrs. Rapanan ko, sapay ko matang nga malaylay-lay. Kuna na. Kunak kanya na ka, namnamaum ata sabong aglaylay. Laylay. Haang nga nagbayag, to kuna na nga ron ni Santiago, iti bigat, nagpintas. Iti malam, malasin mon. Malaylay. Sumanungal daw.
Magangaw. nagangon. Iti ibagbaga na gamin dita, no itinaba nang kasalasabong. Itinapanglaw kasalasabong, no si kakuma na banang kasi tinapang pagpada tamo lang. Owen. Dahil iti ibagbaga na. Aglaylay tamo lang. Ngem iti ipalpalagip ni Santiago dito, dahil pa nang kita ko ma iti addaan. Diyan na ba nang kadagijay na panglaw. Akasti ko na tayo niya, dahil gijay sursuro ni Apo Esos, isu iti italtalmed ni Santiago. Malagip yung Matthew 25. Ngayon tuno may iti ari ka Agsinati, pag sinain nanto iti amin nga tattao ti kanawan na kadagiti karnero. tattao nga yarig na karnero, tattao nga yarig na iti Kalding. kalding. Ket kunanan to kadagiti adda kanawan na ka sumrek kayo iti pagarian iti ama. Tay di mabisinak, pinakandak, idi nawawak, pinainomdak, idi lamu-lamuak, kinawusandak, idi adak di pagbulauludan, idi masakitak, binisitadak. Ag sidao di gitoy nga katungtong na nga maisalakan ko na apay apo sa dino iti pan nakakiyayit ami kanyam. Kaano sa dino nga nagbisin, nawaw, lamu-lamu kada mamin. Nya sumbat na ni Apo Diyos. Inaramid Ray. yung kadagiti kabasitan. No, inaramid yo daytoy kadagiti kababastan. Kadagiti Kadagiti kakabsat ko inaramid yo meten kanya. Alright, so in the practical theology ng isursuro ni Santiago, he puts virtue on the poor. Hanting ibagbaga nga, pasyente nga rod nga, God is not a respecter of person. Awan paborito. Awan ti paborito na. Ngem da jiba nang kuna na mo lang ti Biblia ket nagapon ti kinaba nang na. Nagapamalagi na po Nagapugan na po Diyos. Ket no tinaba nang ket mabigbig na gagayem ken kakabsat. Nga dayjay kinaba nang na ket nagapugan na po Diyos. Sa dino nga rup kumay ti pangusaran na adda ti kabsat na niya. Pandijay. Adda ti kabsat na. May sa ti ipalagip na kada tayo kakabsat. Gagayem. Pastor. May papanti baknang. Kunana dito'y Lucas 8, 14. Dayjay may sa pangarig iti agmulmula. Nga dayjay nga bukel isu ti sao ni Apo Dios. Ket upat nga klase ti nagdiswan daytoy nga bukel. Ba? Nagbukel nagdala jay dalan, ijay kabatuan, Karuutan. kasitan, Ganyan yung baga-daga. Na yung baga-daga. Ket daytoy ituduna ditoy bersikulo 14, isu daytoy dayjay bukel nga nagdisu kadagiti kasitan wenno kalunayan. Nga isu daytoy ti ladawan ti maysa a tao ngay mawat ti sao ni Apo Dios. Ngem dayjay kalunay isu dagiti kinabaknang. Ket nasarpawan da ida. Dayjay kinabaknang na ito'y tao nga Kristiyano nga mamati kini Apo Di Dios. pamati na. Wen. Ket iyad addana dayjay panangkita na iti kinabaknang na. Ngem kadayjay panang parangay na ti pamati na. Mabalin pay nga dagiti napanglaw isu nga agririda dapat ibaga na ti Biblia sumula di tuloy tayo nga ti panagbaknang dagiti Kristiyano ket maparigat dagiti napanglaw agkararag to dagiti nga napanglaw kini Apo Dios ket sungbatan to ni Apo Dios ti kararag dagiti nga napanglaw ket umay to iti kunanan toy pannakaukom kadakwada isu nga dagiti babaknang nga Kristiyano sanmet nga dakes tapagrangayan dayta pagsayatan ti maysa Kristiyano. Kaslala ko mga Pastor Leo niya, aglipas tayon. Adu digiti anak ni Apo Dios nga nasagutan iti kinaba nang. Malagip ko dahil gijay gagayim tayo nga nagkapu ijay Amerika. Nga inusar na Apo Dios nga nang lukat ti trabaho ijay San Nicolas, idi kadwang isuda. Handang nga inpaidam. Ure pa daytoy programa iti Hope Channel. Kundi kita daw mga programa na Apo Diyos. Siyempre, urin dumawat ka kada jay napanglaw, mangtid dyan napanglaw. Basit ti may tid na. Ngam namang itid da jay naba nang.
Adado. Adado iti maited na. Adu day da kanya na. Isu nga iti ibagbaga na dito, gagayem ken kakabsatan niya. Wen napatag ti estado, ti panagbiag. Ngem laglagipon tayo, nga iti inbaga na dito, nga ni Santiago, nga ado, iti responsibilidad, dayjay, na banang. Ada mo, pastor. Ijay Cagayan, ni Jupiter, kan natibidad. So, naging natin Gemma. Kung na, amin nga sanikwak, pastor, kukuha ni Apo Diyos. Kat kuna, di boss na. Apay nga mo nga aladan nga, dahil takwa. Ti na nga to. Ay haang kumabaling nga aladan, tauray aladak, rumwarak. Patay da mo lang. Ti alad ko, ni Apo Diyos, takukuha na. Dagito. Amen. Kataging gana nga adda, sanikwak, adda kukwak. Ibingay ko. Adda. Mga na. Alang kabsat, dumtang temanen iti panagilipas tayo anya. Iti kahit ko lang nga usaren, Pastor Ray and Pastor Leo, dahil jay nadeket a relasyon, iti may isang mamati, kini Apo Diyos. Nga into no umay dahil jay panakapadas. Kat agtalik tayo kuma. Malagip yun dahil jay footprints on the sand. Yeah. Amamin tayo kabsat kat nga ni amu tayo dahil istoryana dya footprints on the sun niya kano dya nagtagtagainap kat ija tagtagainap na magmagnay dya igit ibay-bay Bye-bye. kat kaduana ni Apo Jesus kat adda iti upat nga tugot sa gaysada nga Paris kat nagbutang da ito nga nagtagtagainap nga iti may nga paset may nga tugot iti nakita na kinatungtong na ni Apo Jesus dya tagtagainap nakaapo ko na saan mo kadi nga inkari nga kang kanayong nakadwana. Kat apay ngay, ije kababaan nga kapadasan ti panagbiag ko. Kat saan ka nga nakita? Tamay may nga tugot. Tinakita ko. Tugot. Anya sumbat na Pastor Leo. Kukwa dayjay. Wen, kuna na laglagi po manak ko kuna na idi nga grigrigat ka. Tugot ko dayjay ta Magbagkat. inumba ka. Awit ka. Anyan gagayem ken kakabsat ti panagayat ni Apo Dios anya. Ket sakbay kami nga agpakada, agyaman kami iti panakikadwayo, iti oras, iti panagadal. Ket namnamain mi nga iti sumaruno nga adalin tayo manen, gagayem ken kakabsat ket kadwada kay manen. Agkararag tayo nga rod, naindaklan nga Diyos, amaming adakat sa dilangit. Sika nga makammo iti pagimbagan, dagiti amamin nga anak mo. Sika nga nangikari, nga digiti karkarim ket mabalin mo nga tungpalen. Putputan mi digiti nga karim mo Diyos, tapno iti pamati miken ka ket agbalin anapigsa, dumakkel ken agbunga. Dawatin mi nga ni Apo me Jesus kumay iti marik nami nga kankanayon nga mang pagpabilag kada kami. Marik nami ko mga rudo Diyos, nga uray pay no umay dagiti parikot iti panagbiag. Dagiti suot ken panakapadas mi. Mabalin mi akas iti inbalakad mo nga baiten ni Santiago. Agragsak kami kadagitoy nga mapasamak. Tamakitam kada kami o Diyos dayjay pamati nga kayat mo nga dalusan babaen kadagitoy. Ket rumwar kami to babaen met laeng iti parabor mo. Nga kas napasudi nga balito. Ikararagak o Diyos, digiti kakabsat mi, gagayem mi, nga sumursurot ka dahito nga programa. Kat sapay kuma, dahito inadal mi tata, kat nagbalin manen nga bendisyon, iti tungal galmay sa kadakwada. Dahito iti dinawat mi, iti kay karyan, iti naganap po may Jesus. Amen. Alakas ta, gagayem ken kakabsat, pumakada kamin, itigko-tigon daway kadigito'y kakadwak, nga dumawat damit iti pamalubos ken pakada. Wen kakabsat, awisan da kayong tumanen, nga umay, tada ito yung programa, ti panagadal, ti sao ni Apo Diyos. Iti panagtultuloy, panagadal tayo, ti libro ni Santiago kakabsat, sapay kabatasaan kaya mapukpok kung agdengag kada ito ay panagadal. Ala, yaman kami nga rod, ket namnamain mi, at dadigitay na isuro kada kayo, ket ni Apo Diyos iti makianda kada kayo. Imbagnal daw yung gamin kakabsat.
We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.